Tá muid tíos an seo nniu le costain in Oileán a Oileán Caisteal. Tá muid ag den Oileán level dó réanna agus iarhairtí de daoine óga. An fá go bhfuil muid teannaí seo ná go bhfuil muid cur le forbairt agus fólam na daoine óga. Té an seo leis an obair atá gáil ré leis an coiste, mar go bhfuil na daoine óga fa láthair ag fólam fa seo agus muid ag an Conraí. Raithí seo a bheith lá agus muid ag go Boston a mé deirí for, mar go mé ag bualadh le daoine óga ó America agus ag ceint fan stuff céanna. Tá na daoine óga in is den Oileán level dó a réhanna agus iarhairtí. Tá siad ag fólam fan córas ceartas den éasa óig, tá siad ag fólam fan himplachtaí a bheith páirteach in obair fríthúiseachta, an daintear le jogaí agus alcohol. Iarrit, is mis a Roisní Bhris, tá mé páirte cóiste nGael agus inniu tá muid ag Oileán Caisteal ag stoppa i Sheep Island. Inniu tá muid ag gceannaí Oileán level dó ar bhreanaí agus iarhairtí daoine óga. Na bhfuil tá muid ag fólam faoi sa Oileán seo ná an daintear atá le jogaí agus alcohol ar daoine óga. Bei seo ina codí mai nuair stoppa muid a Boston agus is féidir linn na rudí seo a phlé leis na grúpaí óige a Boston agus an násachtá acu in Éireann agus America. Is mis a job McDowell, tá mé páirteach costain in Oileán agus tá muid síos i Sheep Island in seo ag deannaí Oileán agus ag tógáil caiideamh lena ciúla. Bei muid ag deannaí snáí Gráine agus ag siúgrú ar an trá níos muile. Tá mé ítach sásta agus ag buin an sult as a bheith coside costain in Oileán agus tá seo ag chuirla scileanna súsailte sagam. Mar chuid sin Oileán an deirí seachtaí seo, be muid ag ag an trá ar maidín chun sná éirí na Gráine dhéanamh agus cluichí tógáil caideamh dhéanamh chun an caideamh a thógáil a níos duimne idir na an coiste agus an fearm.